أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في مواصلة دروس السيرة النبوية الشريفة. Ass-agi, إن شاء الله, d dders raqem 94 di ssilsila-agi n tudert, lḥayat n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ass-agi newweḍ-d ar yiwen n lmewḍuɛ مهم جدا, axaṭer aql-aneɣ في أواخر, di taggara, أواخر lḥayat, tudert n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yeɛni ur d-yeqqim ara aṭas di tudert-is. Tagi i mu qqaren lɛulama خطبة حجة الوداع, neɣ qqaren-as خطبة حجة الوداع. Xaṭer iǧuz ad d-tiniḍ الحج, iǧuz ad d-tiniḍ الحج, حج أو حج, walakin mačči حجة. حجة شيء آخر، هو الدليل. Lxuṭba-agi, uqbel ad nehder fell-as, lxuṭba-agi i yexdem Nnbi صلى الله عليه وسلم di lḥeǧ, mi iruḥ lḥeǧ, ad d-nuɣal cwiya ar deffir cwiya kan. Aseggas-nni ɣef acu nehder i iɛeddan, aseggas wis 9 n lhijra, nenna-d belli ttasen-d lwufud ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, i wakken ad kecmen ar ddin islami, Lmadina Lmunawwara. Ikemmel akken aseggas wis 9, yekcem-d aseggas wis 10 n lhijra. والوفود تأتي, ad ttasen akkenni ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, mara 10, mara 50, mara rebɛa, mara ad d-yas aqerru n taddart, wa keččmen ar ddin islami أفواجا si شبه الجزيرة العربية, irkelli tuddar i yellan beɛdent i Lmadina Lmunawwara. Fa Nnabi صلى الله عليه وسلم mi yewweḍ ar taggara n useggas wis 10, taggara yeɛni di lqiɛda, xaṭer di lqiɛda, di lḥiǧǧa, ad yekfu useggas, ad yekcem Muḥerram, aseggas wis 11. Aseggas wis 10, yeɛni Nnbi صلى الله عليه وسلم di taggara-ines, tzemreḍ ad d-tiniḍ atan yekcem 63 iseggasen di leɛmer-is, 63 ans. Fiɣer, axaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم, amek i neẓra, yeqqim di Mekka Lmukarrama 13 iseggasen, yeqqim di Lmadina Lmunawwara 10 iseggasen. Ma kfun 10 iseggasen, ad d-yekcem aseggas wis 11, ad d-kecmen sin igguren, wis tlata ad yemmet Nnbi صلى الله عليه وسلم. Idan lxuṭba-agi, acḥal ay yernu Nnbi صلى الله عليه وسلم ad iɛic beɛd lxuṭba-agi? Qqaren-d lɛulama, yerna sin cchur, yeɛni 2 mois, i yerna Nnabi صلى الله عليه وسلم, وهم محرم وصفر و12 من ربيع الأول. Ad yetweffa Nnabi صلى الله عليه وسلم. U lḥeǧǧ melmi i t-ttḥuǧǧun? Di lḥiǧǧa. Idan Nnbi صلى الله عليه وسلم mi yeffeɣ ad iḥuǧǧ, yeffeɣ, qqaren-d lɛulama, أذن بالحج, yenna-yasen aql-iyi ɛezmeɣ ad ruḥeɣ ad ḥuǧǧeɣ. Mi d-qqimen 4 ayyam deg waggur di lqiɛda, aseggas wis 10 طبعا من الهجرة. Mi d-qqimen 4 n wussan, yenna-yasen atan ruḥ ad ḥuǧǧeɣ. Af ayɣer? Tamezwarut, axaṭer Rebbi عز وجل yenzel-d laya anda d-ifreḍ lḥeǧǧ. Tecfam nenna-d di dders i iɛeddan belli wigin i d-yusan Ɛebdulqis, mi s-nnan acu i d-ifreḍ Rebbi, yenna-yasen taẓallit, الصيام, ad tuẓamem, ad tzekkim, mi ur sen-d-yenna ara lḥeǧǧ. Mazal ur t-id-ifreḍ ara axaṭer Rebbi عز وجل. Idan ifreḍ-d Rebbi عز وجل lḥeǧǧ في أواخر السنة العاشرة, aseggas wis 10 di taggara-ines, la fin. وهي الآيات المعروفة i d-yewwi Rebbi عز وجل، من بينها قوله تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم، مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Laya-agi i d-iferḍen lḥeǧ. Yuɣal lḥeǧ d lferḍ s laya-agi. Ɣef wagi yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: idan, heggim iman-nwen, ad nruḥ ad nḥuǧ. Llan mazal ttasen-d medden ad kecmen ar ddin islami, ad fehmen ddin, ad seqsin. U Nnbi صلى الله عليه وسلم iwala belli lferḍ i d-iqqimen ad t-id-isban d lḥeǧ. Ama lfara'iḍ nniḍen irkelli kfan. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ibeyyen-iten-id. Lḥalal akked leḥram kfa. Ulac acu ad d-yernun. Idan, yumkin ad d-nini belli ddin iktamala. Yeqqim-d lḥeǧ-agi amek? Aṭas n larkan n lḥeǧ llan, mewǧudin. Illa ṭṭawaf, illa ssaɛi bayn Ṣṣafa u Lmarwa, illa. Walakin illa lǧahiliya. Llan kra n lumuṛ xeddmen-ten, ula qqar ad ten-xedmen. Ɣef wannect-agi, d lweqt i d-yusa Nnbi صلى الله عليه وسلم i wakken ad d-ibeyyen kra n lumuṛ n lǧahiliya ad ten-ǧǧen di lḥeǧ-agi. Tagi nnuqṭa tamezwarut. Tis snat, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, nnan-d imusnawen n ssira, iḥuss belli yewweḍ-d lweqt i wakken ad iruḥ ɣer Ṛebbi عز وجل. Iḥuss yewweḍ-d lweqt. Aṭas n ladilla i d-ttawin, من بينه mi iceggeɛ Muɛad bnu Ǧabal ila Lyaman, iweṣṣa-t. Iweṣṣa Muɛad bnu Ǧabal Lyaman, yenna-yas: يا معاذ. Iceggeɛ-it deg useggas wis 10, ad iruḥ ad sen-yesteɛlem ddin ar Lyaman. Yenna-yas: يا معاذ، إنك عسى أن لا تلقاني بعد عامي هذا. Ya Muɛad, rubbama ur yi-d-tettafeḍ ara aseggas ad d-ileḥḥun, بعد عامي هذا، ولعلك تمر بمسجدي هذا وقبري. Rubbama ad d-tɛeddiḍ ɣef lǧameɛ-agi, Mesjid Nnabawi, mesjid-ines n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-tɛeddiḍ d tama n uẓekka-inu. فبكى معاذ بن جبل. Xaṭer netta tani iruḥ ɣer Lyaman, yezmer ad d-yuɣal ad yaf yemmut Nnbi صلى الله عليه وسلم. Idan, iḥuss Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم belli ddin yekfa, yektamel. والدليل أن أبو بكر الصديق yefhem belli yewweḍ-d lweqt uqbel xeṭbat حجة الوداع, yefhem belli ddin-agi yettwakemmel. Xaṣatan mbeɛd ad nwali أن الآية tnezzel-d: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mi yesla laya-agi Abi Bakr Ṣeddiq, yefhem belli Nnabi صلى الله عليه وسلم سيتوفى. Fiɣer? Yenna-yasen: axaṭer kul l'amr ma yektamel, ad yebdu ad yettenqas. Bac ad yebdu ad yettenqas, ilaq Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ad yili iruḥ. Xaṭer ddin yektamel. Ala asenqes ma tesneqseḍ. Donc, bac ad yenqes, anwa ad t-yesneqsen? D nekkni. Ama Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ma yella yeqqim mazal-it dinna, acu ikemmel? Ikemmel ddin. Yefhem Abu Bakr Ṣeddiq s laya-agi belli atan Nnbi صلى الله عليه وسلم fi lḥaqiqa ur d-yeqqim ara aṭas i wakken يلتحق بالرفيق الأعلى. Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeɛni, yesseɛlem irkelli tuddar belli ad iruḥ ad iḥuǧ. Bdan ad d-ttasent tuddar ar Lmadina i wakken ad yenṭaleq lmawkib n lḥeǧ, armi yenna-yak yiwen uṣaḥabi yettweṣṣif-d, yenna-yak ad twaliḍ akka, ad tafeḍ d lɛibad, ad tafeḍ ɣef lyamin d lɛibad, yeɛni teččur Lmadina Lmunewwara. Ɛeddan 100000 inselmen. Teẓram uqbel nenna-d lɛadad i yewwḍen akk ameqqran 30000. Walakin di lḥeǧǧ-agi ɛeddan 100000, 100000 plus. Llan kra d-yennan 120000. Llan kra d-yennan 140000. Ur zmireɣ ad tḥesbeḍ beḍḍebt acḥal yellan. Lmuhim, nnan-d ɛeddan 100000 n yinselmen. Aṭas s waṭas. 100000, vraiment aṭas, aṭas. Yurk wigad-agi tura ad bdun ad lḥun akked Nnbi صلى الله عليه وسلم, ittijah ar Makka Lmukarrama, ad ḥuǧǧen. Ula lɛulama d-iqqaren Nnbi صلى الله عليه وسلم yewwi-d nniya n lḥeǧǧ akked lɛumra en même temps. Muqaran, lqiran, yeɛni sin en même temps. Ad iḥuǧ, ad yernu ad yexdem lɛumra. Llan akka d-yennan akka, llan akka d-yennan belli yewwi-d nniya kan n lḥeǧ. Usan-d ahl Lyaman kadalika, yewwi-ten-id Ɛli ben Abi Ṭaleb, axaṭer-nni juste mi wwḍen akken i kecmen ar ddin islami, mbeɛd slan belli Nnbi صلى الله عليه وسلم ad iḥuǧ, yuɣal-d akked Ɛli ben Abi Ṭaleb mubacaratan i wakken ad ḥuǧǧen akked Nnbi صلى الله عليه وسلم. Lyaman irkelli tekcem ar ddin islami. U qqaren-d yenzel-d Ṛebbi عز وجل Ǧibril عليه السلام, mi yebda yewwi abrid Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yerkeb talɣemt-nni-ines, yelsa libas yelhan, icebḥen aṭas, u yebda deg ubrid ad iqqar: "لبيك اللهم لبيك." Yella بصوت, ama d-tiniḍ mačči, yeɛni, ad slen aṭas. Yenna-yas Ǧibril, ini-asen i ṣṣaḥaba ad d-ɛawden ukud-k u ad refden ṣṣut-nsen. "لبيك اللهم لبيك." Tṣewwer 100000 i lweqt-nni. Yurku ulabbun, u ffɣen ɣef tikkelt. Yurkulli ad d-qqaren: "لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك، إن الحمد والنعمة"، إلى آخر التلبية. U ttalbiya ayen usiɣ-d ar ɣur-k a Ṛebbi عز وجل. Yeɛni Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar aql-i usiɣ-d. U lḥaqiqa, nnan-d lɛulama, yeɛni iruḥ ḥaqiqatan u iruḥ ḥaǧǧan. Lmeɛna-s ad iruḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم إلى ربه. Ad t-yerfed Ṛebbi عز وجل. Ad yerfed ṛṛuḥ ccrifa n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Qqaren-d lɛulama idan, Nnbi صلى الله عليه وسلم iɛedda s imukan aṭas, yekcem, yeɛni, armi yewweḍ ar Makka Lmukarrama, واستقبل الكعبة. Mbeɛd yedɛa Ṛebbi عز وجل أنه شرف هذا البيت, u yedɛa ad yernu ad t-icerref aṭas. شرفه, u yenna-yas: "اللهم زد له تشريفا للبيت، بيت الله الحرام، الكعبة المشرفة." U yeqqim deg ubrid Nnbi صلى الله عليه وسلم si Lmadina armi d Mekka Lmukarrama 8 ليالي, 8 jours, 8 أيام bac yewweḍ. U lɛulama qqaren-d 63 sna, yeɛni ur yeshil ara ad truḥeḍ ɣef ulɣem, u mara ur yerkib ara, ddan lɛulama, mara yerkeb, mara ur yerkib ara. Llan kra d-yennan yebda ur yerkib ara. Mbeɛd yuɣal yerkeb, ala bac ad t-id-walin, yeɛni ṣṣaḥaba, xaṣatan mi yewweḍ ukan ad yexdem lmanasik إلى غير ذلك. Fa Nnbi صلى الله عليه وسلم yewweḍ ar Mekka Lmukarrama. U qqaren-d lɛulama, tamsalt xtalfen cwiya fell-as, walakin aṭas i ireǧḥen ṛṛay-agi ad d-iniɣ, أن النبي صلى الله عليه وسلم d lḥeǧǧ yiwen ubrid i d-iḥuǧ. D-iḥuǧ ara sin tlata. La première fois d-iḥuǧ. Lɛumra tani iban. Walakin lḥeǧǧ, aṭas reǧḥen belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم كما جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم حج مرة واحدة. Yiwen ubrid i d-iḥuǧ. Lḥeǧǧ-agi muqqaren حجة الوداع. وسميت lḥeǧǧa-agi n Nnbi صلى الله عليه وسلم, lḥeǧǧ-agi n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yettwasemma حجة الوداع, neɣ حجة الوداع, axaṭer Ṛṛasul ad iweddeɛ ṣṣaḥaba, ad ten-iweddeɛ i wakken xlaṣ ur ten-yettwali ara. Axaṭer kul yiwen s anwa yuɣal. Ma yekfu, llan kra ad uɣalen ar Mekka, u netta ad iruḥ ar Lmadina. Llan kra ad uɣalen ar Lyaman, kra ad ruḥen ar Lyamama, kra ad ruḥen kada, ad ttwaferqen. Afagi d lweqt ad d-nejmaɛen irkelli di Mekka Lmukarrama, i wakken يودعهم الرسول صلى الله عليه وسلم. فسميت إذن بخطبة حجة أو حجة الوداع، وسميت كذلك حجة الإسلام. Twasemma كذلك حجة الإسلام، وسميت كذلك حجة البلاغ. Twasemma كذلك d lḥeǧǧ ad ibelleɣ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, u ad s-nini: "اللهم إني بلغت فاشهد." Afagi سميت كذلك بحجة البلاغ وحجة الوداع وحجة الإسلام. Fa Nnbi صلى الله عليه وسلم ma yaweḍ ar dinna, ad sen-yini: "خذوا عني مناسككم." Tɛelmem tura amek ad tettḥuǧǧum. "خذوا عني مناسككم." Walim amek ad xedmeɣ ad ḍewreɣ i Lkaɛba, wali amek i rsiɣ, wali imukan asa ilaq ad tḥuǧǧeḍ, anda ad txedmeḍ liḥram, anda ad telseḍ libas muqan libas liḥram, wali amek ad xedmeɣ Ṣṣafa u Lmerwa, wali yeɛni ṭṭawaf, wali kadalik acu ad d-iniɣ, wali خذوا عني مناسككم. Wagi lmeɛna-ines. Tɛelmem sɣur-i. Axaṭer-nni Nnabi صلى الله عليه وسلم, llan kra n lumuṛ ur zmireḍ ara ad tent-tissineḍ alamma twalaḍ yiwen ad ten-ixeddem. Am tẓallit. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-asen: صلوا كما رأيتموني أصلي. Ẓullem, neɣ ẓallem amek i tettwalim ttẓallaɣ. Iwakken ad twaliḍ amek rrukuɛ, amek ssuǧud, amek إلى غير ذلك. Lǧulus. Fa lḥeǧǧ d lmanasik, d leɛmal, d lxedma. Ilaq ad twaliḍ Nnbi صلى الله عليه وسلم amek iḥuǧǧ. Ɣef wannect-agi, هي أعمال لا بد, am yeqqaren akkagi tura, yiwen أن يرى, ad iwali wakken ad itɛellem. Aṭas n lumuṛ yeḍran deg ubrid, sɛant الأهمية طبعا, walakin ur tent-nettfeṣṣil ara mliḥ mliḥ, anda yeɛni yewweḍ Nnabi صلى الله عليه وسلم, amekkan ansi iḥuǧǧ, إلى غير ذلك, axaṭer wagi ad nekcem di dders muqqaren n lḥeǧǧ, amek i ttḥuǧǧun. Wagi ur nkeččem ara deg wannect-agi, axaṭer acu ɣ-yeɛnan mliḥ, tamsalt i ɣ-yeɛnan, d lxuṭba. Lxuṭba-agi i yexdem Nnbi صلى الله عليه وسلم. Awalen, ilaq ad nẓer belli Nnabi صلى الله عليه وسلم yexdem lxuṭba tamezwarut, ixaṭeb-iten يوم عرفة. يوم عرفة acu-t? هو يوم التاسع من ذي الحجة. Ass wis 9 n Di Lḥiǧǧa, aseggas wis 10 n lhijra. Azekka-yen d lɛid, يوم النحر. Yerna ixaṭeb-iten Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم يوم النحر. Wis sin iberdan. Nnan-d lɛulama yerna ixaṭeb-iten في منى. Idan acḥal n iberdan? على الأقل tlata i d-nnan lɛulama. Idan tura nekkni newwi-d akk ayen i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, ama يوم عرفة, ama يوم النحر, ama في منى. Nejmeɛ-iten-id irkelli di lxuṭba-agi. Xaṭer lɛulama qqaren-as على كل حال, qqaren-as خطبة حجة الوداع. Ad d-mlilet akk akkagi. Bac mačči kul yiwen ad tawi dders-ines. Ala. Ad nwali akk acu d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم di lxuṭba-agi taneggarut i yexdem. Idan يوم عرفة، يوم الحج، والنبي صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: الحج عرفة. Ma bedden lḥuǧǧaǧ sufella n wedrar-agi meqqaren Ǧabal Ṛṛeḥma, Ǧabal Ɛarafa, Nnbi صلى الله عليه وسلم idan sufella-nni ixaṭeb-iten, ixdem lxuṭba-agi lǧamiɛa. U qqaren-d lɛulama lxuṭba-agi خطبة بليغة، خطبة جامعة للإسلام، xutba tejmeɛ-d irkelli lmabadi n ddin lislami. Qqaren-d imusnawen i iḥellelen lxuṭba, qqaren-d: هي خطبة تحدثت عن مقاصد الشريعة الإسلامية الخمسة. Xemsa n lumuṛ anda Ṛebbi yenna-d di Lqur'an ilaq ad nḥafeḍ fell-asen. وهو حفظ الدين، حفظ العقل، حفظ النفس، حفظ المال، وكذلك حفظ العرض. Xemsa i yellan. Ad n-id-ɛawdeɣ: حفظ الدين، حفظ النفس، حفظ العقل، حفظ العرض، الشرف، وحفظ المال. Xemsa-agi hḍer-d Nnbi صلى الله عليه وسلم aṭas fell-asen di lxuṭba-agi. Ṭebɛan, lxuṭba-agi d ddustur n lḥayat a lɛulama. D ddustur. Tzemreḍ ad d-tekkseḍ akk ayen ilaqen i wakken ad tesselḥuḍ tamurt. C'est une constitution. Tzemreḍ yeɛni ad d-ddmeḍ lmabadi. Idan a lɛulama mačči ay xutba day. خطبة عظيمة. Lxuṭba yelhan mliḥ. Yeqqar-d Limam Nnawawi, إن لم تخني الذاكرة، أن الخطبة استخرج العلماء, imusnawen seg-s, أكثر من 100 من الأحكام الشرعية. Llan kra d-yennan 150 حكم شرعي. 150 حكم. Ama d wagi lḥalal, wagi lḥaram, wagi ssunna, wagi mekruh. Sufɣen-d 150 lamer si lxuṭba-agi. Idan ليس أي خطبة tagi. خطبة عظيمة. Ɣef wannect-agi nṭebɛ-d lxuṭba-agi, nṭebɛ-itt-id i wakken yeɛni ma tt-nɣer akkagi tura, yiwen yezmer ad itbeɛ ukud-nneɣ. Ad itbeɛ ukud-nneɣ lxuṭba-agi, yeɛni kama zma lxuṭba-agi ad tt-id-nɣer ncallah. Ad nḥellel ayen yellan, ad tt-id-necreḥ, ad s-nefk sin iḥricen, aseggas-agi, ass-agi, ɛefwan, wa tt-nkemmel di dders ad d-ilḥun, ncallah. Axaṭer-nni خطبة عظيمة. Tamezwarut i d-iqqar Limam Muslim, أن الرسول صلى الله عليه وسلم mi ibedd ɣef lǧabal-agi, Ɛarafa, حمد الله وشكره وأثنى عليه. Yeḥmed Ṛebbi ɛezza wa jall. Wagi min sunnat Ṛṛasul. Ma yebdu lxuṭba, daymen amek ibeddu? إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستهديه ونستغفره. Ibeddu akka Nnbi صلى الله عليه وسلم. Idan Nnbi صلى الله عليه وسلم yebda akka, yenna-d: الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم yenna-d: أوصيكم عباد الله بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأستفتح بالذي هو خير. Iweṣṣa-d lumma s lxuf n Ṛebbi ɛezza wa jall, taqwa. Ɛla kulli ḥal, ad nuɣal ar tteḥlil, ad nuɣal ar kul nnuqṭa neḥbes ɣur-s. Ass-agi d acraḥ ad necreḥ بصفة عامة. Inna-yas, aw inna-yasen: أما بعد أيها الناس. Ixaṭeb-iten irkelli, lɛulama qqaren d Ṛebbi i yessawḍen ṣṣut-ines ar kul yiwen. Xaṭer 120 000 neɣ 140 000, mačči d yiwen, bla les moyens. Inna-yasen: أما بعد أيها الناس اسمعوا قولي. Ldim mliḥ imeẓẓuɣen-nwen ad tfehmem ayen ad d-iniɣ. اسمعوا قولي فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا في موقفي هذا. Inna-yasen: balak ur nettezzi ara nemlil aseggas ad d-ileḥḥun. Dagi ṣṣaḥaba irkelli fehmen belli yewweḍ-d lajal, lajel n Nnbi صلى الله عليه وسلم. U bdan ad ttrun. Axaṭer mi sen-yenna: لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. Fehmen belli Nnbi صلى الله عليه وسلم ur yettɛeṭṭil ara i wakken ad t-yawi Ṛebbi ɛezza wa jall ar ɣur-s. Aṭas n iṣaḥabiyen i bdan ad ttrun mi slan lɛibara-yagi. Mi slan lɛibara-yagi, la phrase-agi, bdan ad ttrun. Inna-yasen, walim kan mliḥ awel ci ad t-id-yini Nnbi صلى الله عليه وسلم: أيها الناس إن دماءكم وأموالكم. Dinna ɣur-wen أعراضكم, walakin aṭas n riwayat: إن دماءكم وأموالكم. Tzemrem ad ternum tagi mbeɛd: إن دماءكم وأموالكم. Ddima d lanfus, nnefs-nwen. إن دماءكم وأموالكم, ila anda nniḍen idan وأعراضكم حرام عليكم. Balak yiwen ad ineɣ wayeḍ, balak yiwen ad s-yawi adrim, yeɛni ad t-yaker, neɣ s ay ṭariq nniḍen, abrid yeɛni iḥerrem Ṛebbi i wakken ad s-yawi idrimen-is. إلى أن تلقوا ربكم. Yenna-yasen ḥram ad yeɛtadi lɛebd ɣef wayeḍ, neɣ ad s-yawi idrimen-is, neɣ ad yeɛtadi ɣef lɛirḍ-ines. Ilaq akka ad teqqimem alamma tewwḍem ar ufus n Ṛebbi ɛezza wa jall. كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. Amek iḥerrem Ṛebbi ɛezza wa jalla? Deg yiwet riwaya nniḍen yenna-yasen: ما هو هذا اليوم؟ Iseqsa-ten. Dɣa nnan-as: أليس هو يوم، يعني شهر شهر الحرام والبلد بلد الحرام فيوم يوم الحرام؟ Wacu lmeɛna-ines annect-agi? Lmeɛna-ines, ẓran belli amekkan-nni anda yella Nnbi صلى الله عليه وسلم ḥaram liɛtida-s, وهو بيت الله الحرام, i d-yezzin i Lkaɛba n Carifa. Amekkan-nni si zik yesɛa lḥurma-ines, ur ilaq ara yiwen ad yeɛtadi deg-s. U ccahr, ccahr di lḥiǧǧa. Ccahr di lḥiǧǧa d ccahr i iḥerrem Ṛebbi ɛezza wa jall liɛtida deg-s. الأشهر الحرم الأربع. Mbeɛd ad nwali medkurin di lxuṭba-yagi. Yenna-yasen idan amek Ṛebbi iḥerrem fell-awen, yeɛni idammen-nwen, neɣ ad teɛtadim gar-awen, neɣ wa ad ineɣ wa, neɣ wa ad yawi idrimen n wa, i iḥerrem Ṛebbi ɛezza wa jalla amekkan-agi yerra-yas lḥurma. Deg waggur-agi, deg wass umi qqaren يوم عرفة، يوم عظيم عند الله عز وجل، كحرمة يومكم, ass-agi, في شهركم وفي بلدكم، أي مكة المكرمة والحرم. Mbeɛd yenna-yasen: ألا هل بلغت؟ اللهم فاشهد. U nnan-d lɛulama yeqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم, yeqqar-d akkagi, yettwali s igenni s uḍad-agi-ines s wacu yettcehhad, yeqqar-asen: اللهم اشهد، اللهم اشهد, tumma ad sen-d-yini akkagi: اللهم اشهد, tumma yeɛni ad ten-id-iswaɛed, yeɛni cehdem, Ṛebbi ad ten-id-yettwali. Belli aql-i nniɣ-awen-d ddin, fkiɣ-awen-d akk ayen i d-yenna Ṛebbi عز وجل, ulac ayen i ffreɣ fell-awen di ddin. Yeɛni 23 sna belɣeɣ ddin-agi, ssawḍeɣ-t i umkan-is. فمن كانت عنده أمانة فليؤدها إلى من ائتمنه عليه. Win yesɛan taɣawsa d lamana, ilaq ad tt-yerr i bab-is. Uqbel ad yemmet, ur ilaq ara ad ilint lamanat deg uxxam-ik. Ilaq ad ilint uɣalent ar bab-is. Taɣawsa ilaq ad tt-terreḍ. Ur s-teqqareḍ ara maɛlic. Azekka ad tuɣal d lmes'uliya يوم القيامة تسأل عنها. Ilaq ad tt-terreḍ i bab-is. Yehder-d f lamana. Tumma yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: وإن ربا الجاهلية موضوع. Yehder-d ɣef rriba. Rriba d rrba, l'usure. Yenna-d rriba-yagi atan ddaw iḍarren-iw, xlaṣ. Sers akkin rriba. Kkes rriba. Mi yekfa, idan, u rriba acu? D iṣurdiyen. Yuɣal d almi d iṣurdiyen, d iṣurdiyen i tessewwiḍ i gma-k بغير حق. D adrim. Yenna-yasen: وإن ربا الجاهلية موضوع. Rriba-nni txedmem zik, tura ur ilaq ara ad yeqqim ar ɣur-wen. Ilaq ad tekkseḍ akkin ayen yellan mačči d idrimen-inek. Yenna-yasen: ولكن لكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Amek i d-yusa surat Lbaqara? Awi ras lmal-inek, eǧǧ ayen yernan mačči inek. Err-it akkin ur t-ttawi ara. S wass-agi ur ilaq ara ad yili rriba gar-awen. وإن ربا الجاهلية موضوع ولكن لكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وقضى الله أنه لا ربا. Qaḍa dagi ay farḍa. Yefreḍ Ṛebbi عز وجل belli rriba ḥram. Ilaq ad tekksemt akkinna. Mbeɛd yenna-yas: وإن أول ربا أبدأ به ربا عمي العباس ابن عبد المطلب. Lɛebbas d ɛemmi-s n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i ikecmen ar ddin islami zik, وهو الأعمم, d ɛemmi-s amecṭuḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella yesɛa yiwen n rriba akkenni, yenna-yas wagi d amezwaru, yebda s iman-is. Ayen yellan deg uxxam n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas rriba amezwaru ay yettwakksen d rriba i yellan di lǧahiliya, yesɛa-t Lɛebbas-agi. Ad yawi ras lmal-ines u ad yeǧǧ akkinna rriba. Yebda s iman-is, أهل البيت. ثم ينتقل ɣef igad yiwen, yeɛni, yenɣa wayeḍ di lǧahiliya. Yella ثأر. Yenna-yasen: وإن دماء الجاهلية موضوعة. Win yenɣan yiwen zik di lǧahiliya, tura ad d-yerr ttar, neɣ ad yetbeɛ abrid n lǧahiliya, ad ineɣ xemsa, sebɛa f yiwen, yenna-yasen: kkes akkinna. فهو موضوع محرم كذلك. وإن أول دم أبدأ به أو نبدأ به دم عامر بن ربيعة بن الحارث بن عبد المطلب. Wagi d yiwen i tenɣa كذلك Hudayl. Tenɣa-t yiwet lqabila, Hudayl, وهو من عائلة الرسول صلى الله عليه وسلم. قتلته هذيل. فالنبي صلى الله عليه وسلم yenna-yas: seg wass-agi ulac ttar. Acu yellan? Lḥaǧa yettwanɣen, yeɛni yiwen yenɣa wayeḍ mačči s leɛmada, tella umi qqaren ad yefk ddiya. دية مسلمة إلى أهلها. Ad tefkeḍ ddiya. Ad d-yehder Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم fell-as tura kan akka. Ad d-yini: وإن مآثر الجاهلية موضوعة. Lma'athir, ayen yellan zik yeqqim-d, من الأثر, les traces, athar, mazal-it tama n Lkaɛba, xedmen-t, kksemt akkinna. Acu yeqqimen? غير, précise-d Ṛṛasul acu yeqqimen. Axaṭer d ass anda Nnbi صلى الله عليه وسلم ad d-ibeyyen ayen i d-yeqqimen kan i ilaqen i lḥeǧ. Ad yekkes akk ayen yellan ḥram. Yenna-as: غير الاستدانة والسقاية. Anda nniḍen yernu-d والرفادة. Dagi غير الاستدانة والسقاية. Sidana, sadana, d wigad-nni i ixeddmen daxel n Lkaɛba. Tejmaɛen-d iṣurdiyen, illa ma ḥaǧa, ttṣeggimen Lkaɛba-yagi. Qqaren-as sidana. Yettwakelfen s-yes. Wigagi maɛlic, ad tkemmel akka. Win yesɛan tawwurt ifetḥ Lkaɛba, إلى غير ذلك, wagi ad teqqim maɛlic. والسقاية, d wigad-nni yellan ttjemmaɛen-d aman, ma d-asen lḥuǧaǧ ad sen-fken ad swen. Mukallafin s wacu i ttwakelfen. Llan wiyaḍ iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, والرفادة, d ṭṭɛam i d-xeddmen. Zik Qurayc, amek teẓram, ttheggin-d ṭṭɛam. Bac ma d-yas lḥuǧaǧ dinna, yiwen ad d-iḥuǧ, ad yaf ayen ad yečč. Ur d-yettawi ara ad yeqqim dinna 10 yyam ad d-yawi kus. Ala, ad yečč, ad isew, ad yeṭṭes dinna. Idan, lumuṛ-agi, yenna-yasen, ad qqiment, ula ma yella llant zik di lǧahiliya, maɛlic ad kemmlent. Ama lumuṛ nniḍen i txeddmem, kksem akkinna. إذن غير الاستدانة والسقاية والرفادة. Yenna-yasen, والعمد كذلك وشبه العمد ما قتل بالعصا والحجر. Ma yella yiwen yenɣa wayeḍ, ama s uẓru, ama yeɛni s uɛekkaz, yenɣa-t. Mačči beɛmada. Mačči s leɛmada. Acu yesɛa? Atan yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم yesɛa فيه 100 بعير. Tagi muqan ddiya. Ila ad yefk 100 chameaux. 100 ileɣman. 100 ileɣman. Tagi muqan ddiya. U ddiya-yagi tella si zik. Teẓram si zik tella. Si zik. Tella di lweqt n Ɛebd Lmuṭṭalib, jeddi-s n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yiwen ma yenɣa wayeḍ ad yefk 100 ileɣman. Ɣef wannect-agi yeqqim. 100 ileɣman-agi muqan ddiya. Teqqim ar tura akkagi mawǧuda. Ddiya. Yiwen ma yenɣa yiwen mačči beɛmada, yesɛa ad yefk ddiya i uxxam n win akken i yemmuten. Ddiya-agi ḥawali 100, amek i d-nenna, n ileɣman. Aṭas, rubbama ad yaweḍ ar umelyar, mumkin. Mumkin 700, 800, ɛla ḥsab tbeddil cwiya. Walakin tana après dinna, aṭas. Xaṭer d ṛṛuḥ, d nnefs. Mbeɛd Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-yasen: فمن زاد فهو من أهل الجاهلية. Xaṭer zik zemren ad beddlen, ttbeddilen. Aṭas n lumuṛ i ttbeddilen, mbeɛd ad nwali. Yenna-yasen win yernun فهو حرام. Ur yeǧuz ara. 100 إبل، 100 بعير. Mbeɛd yenna-yasen: ألا هل بلغت؟ اللهم فاشهد. U ṣṣaḥaba qqaren-as: بلغت ونحن نشهد إلى غير ذلك. U yella qqaren-d lɛulama, yella qqar-as Nnbi صلى الله عليه وسلم ula i ɛemmi-s Lɛebbas, Lɛebbas akked yiwen nniḍen كذلك من عائلة الرسول صلى الله عليه وسلم, yella qqar-as: ɛeddi, xaṭer aṭas yid-sen, ɛeddan 100000. Ɛeddi sɣur-sen, in-asen: الرسول يقول: إني بلغت فاشهدوا. I wakken ad slen akk belli ad d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إني بلغت. Win ur yeẓran ara ad d-yini ur ẓriɣ ara. Fa ṣṣaḥaba kul ma iɛeddi afwaj akkagi gar-asen, qqaren-as: اللهم إنك بلغت وأديت الأمانة ونصحت الأمة. Llan yeɛni ttjawaben-d Nnbi صلى الله عليه وسلم belli ixdem أكثر من اللازم. Mbeɛd yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إنما النسيء زيادة في الكفر، يضل به الذين كفروا، يحلونه عاما ويحرمونه عاما، ليواطئوا عدة ما حرم الله، فيحلوا ما حرم الله ويحرموا ما أحل الله. Tagi d laya i d-iheddren ɣef wayen iḍerrun di lḥeǧǧ. Zik, uqbel Lislam, acu xeddmen lǧahiliya? Ttdiplasin الأشهر الحرم. النسيء di lluɣa lɛarabiya d ttaxir. النسيء d ttaxir. النسيء d zziyada كذلك. Tzemreḍ ad s-ternuḍ i yiwen, ad s-tiniḍ: أنسئك, ay ad s-ternuḍ. Ad k-d-yini: a weddi, efk-iyi cwiya n lweqt i wakken ad k-d-rreɣ akridi. Ad s-tiniḍ: أنسئك شهر. Acu lmeɛna-is? Terniḍ-as, tefkiḍ-as. Donc nutni amek i xeddmen? Ad yekcem lḥeǧǧ, ad yekcem ccher matalan, aseggas ajdid, ad s-rnun cwiya. Uɣalen achur-agi n lḥurum, du lqeɛda, du lḥiǧǧa, ur d-ɣellin ara chaque année nefs ccher. Ttdiplasin. Yuɣal lḥeǧǧ-agi mara d-yeɣli di lqeɛda, mara di lḥeǧǧ, mara kada, mbeɛd ad iruḥ ula d Ɛarafa, mata, i melmi? D'ailleurs, lɛulama qqaren-d, nwala Abu Bakr Ṣeddiq iḥuǧǧ s medden ssana ttasiɛa, akken nwala. I melmi d-yeɣli? 15 di lqeɛda. Twalam amek? Normalement d-yeɣli di lḥiǧǧa. Axaṭer rnun 15 n yum. Mbeɛd, ma bɣan ad ttzazen, ad ttzazen. تلاعب، يتلاعبون. Ɣef wagi Ṛebbi acu d-yenna? إنما النسيء زيادة في الكفر. Acu akka txeddmem? Amzun d lkufr. Axaṭer-nni ad txeddmem umi qqaren ttalaɛub, ad tleɛbem s الأشهر الحرم. والأشهر الحرم sɛan lɛalaqa akked lḥeǧǧ. Yenna-yasen: يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما. Safi, mi bɣan ad rren lachur lḥurum-agi, mi bɣan ad bdun, ad bdun. Idan, yeɛni, amek i qqaren akka tura, ur yezmir ara ad iẓer yiwen i melmi ad d-yeɣli lḥeǧǧ-agi. Ur yezmir ara. Axaṭer-nni d nutni i yetḥekkamun fih. Mbeɛd yenna-d Ṛebbi ɣef ayɣer? Yenna-d: ليواطئوا عدة ما حرم الله. Ad uɣalen achur mačči ḥaram, mazal. Mazal. Safi ad ɛefsen ɣef lachur lḥurum. ليواطئوا ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. Ayen iḥermen ad yuɣal ḥlal, wa ayen iḥerrem Ṛebbi ad yuɣal يحلونه ويحرمون الحلال، يعني يتلاعبون بالأشهر الحرم. D wa d lmeɛna-ines. ثم yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: وإن الزمان قد استدار. Yebɣa yenna-yasen tura ad uɣalen lachur-agi amek llan zik. Axaṭer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i d-yeɣli lḥeǧǧ-ines di lḥiǧǧa. Yenna-yas deg wass-agi ad qqimen akk. Ma yaweḍ akken ar Mekka, ur trennum ara. Ad yaweḍ Nnbi صلى الله عليه وسلم ar Mekka Lmukarrama ḥawali 7 6, 7 8 lḥiǧǧa. D win swaswa, 7 6. Ulac zzyada, ulac walu. Yenna-yasen: وإن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض متواليات. عفوا، وإن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Axaṭer-nni nniɣ-awen-d mi rennun 15 n yum akkenni, iɣelli-d aseggas yesɛa 12 n ccher akked 15 n yum. Tfehmem amek i yuɣal aseggas? 12 n ccher akked 15 n yum, rennun axaṭer 15 neɣ akter. Ɣef wayagi nni-asen tura xlaṣ, aseggas yesɛa 12 n cchur. 12 n cchur. U 12 n cchur-agi, rebɛa من الأشهر الحرم. Anwa-ten? Yenna-yasen: ثلاثة متواليات neɣ متتاليات. Ttasen-d akkenni, d'affilée, yiwen si deffir n wayeḍ. Anwa-ten? Anwa-ten? Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerrem. Akka i leḥḥun wigi. Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerrem. Achur lḥurum. Wa Rajab Muḍar. Rajab Muḍar, Muḍar-agi d yiwet n lqabila. Llant, yeɛni, يعظمون Rajab-agi. Ttɛeḍḍimen-t yiwet n lqabila. Wa Rajab-agi Muḍar, yenna-yasen yusa-d بين جمادى وشعبان. Yusa-d gar Jumada Thaniya wa Ceɛban. I d-yusa gar. Ur d-yettas ara mubacaratan Rajab. Rajab weḥd-s. U tlata lachur lḥurum ɣef tikkelt d'affilée, yiwen si deffir n wayeḍ. Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerrem. Mbeɛd ad d-yas Ṣafar, mbeɛd ad d-yas Rabiɛ Lawwal, Rabiɛ Thani, mbeɛd ad d-yas, lmuhim, Jumada Lula, Jumada Thaniya, mbeɛd ad d-yas umi qqaren Rajab, Ceɛban, Remḍan. Fa Rajab yusa-d weḥd-s. Wagi acḥal n lachur i yesɛan azal aṭas ar Ṛebbi ɛezza wa jalla, u isemma-yasent Ṛebbi ɛezza wa jalla lachur lḥurum, rebɛa. Rebɛa i yellan, tlata ɣef tikkelt, yiwen weḥd-s. Tumma yenna-yasen daymen Nnabi صلى الله عليه وسلم lɛibara: ألا هل بلغت؟ اللهم فاشهد. ويشير إلى السماء ويشير إلى الصحابة. Ad iwali ar igenni akka, u ad sen-yini: فاشهدوا. Ad cehden belli ibelleɣ. Tumma yentaqel Nnbi صلى الله عليه وسلم ar yiwen n lmewḍuɛ nniḍen, وهي lmewḍuɛ n tlawin, tmeṭṭut, lḥuquq, izerfan n tmeṭṭut xaṣatan. Yenna-yasen: أيها الناس، إن لنسائكم عليكم حقا ولكم عليهن حقا. Amek sɛant izerfan, lḥuquq, i tesɛam kunwi lḥuquq. Nutenti sɛant lḥuquq, sɛant lwaǧibat. Sɛant lḥuquq, sɛant lwaǧibat. لكم, yenna-yasen, أن لا يواطئن فرشكم غيركم. Ula ur d-ccament ara yiwen, rubbama ur yesɛi ara akked-sent lɛalaqa, ajnabi. Axaṭer d keččini d zzewǧ, lfirac-agi, amek i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Amkan i d-ijemɛen argaz akked tmeṭṭut d lɛaqd ccerɛi ṣṣaḥiḥ. D tameṭṭut-ik, ur ilaq ad d-ikcem argaz aberrani. D wa i lmeɛna-ines. Mbeɛd yerna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم من حقوق الزوج وواجب الزوجة. Yenna-d: ولا يدخلن أحدا تكرهونه بيوتكم إلا بإذنكم. Ur d-teskcam ara tameṭṭut lɛebd s axxam, ama d argaz ama d tameṭṭut, alamma kan yeẓra urgaz-is u yeqbel, بإذن الزوج. Ilaq ad yekcem ama d argaz ama d tameṭṭut, alamma yeqbel zzewǧ. ولا يأتين بفاحشة, anda nniḍen, riwaya nniḍen, مبينة. Ur ilaq ara ad ssimsent iman-nsent tilawin-agi-nwen, lmer'a-agi, tameṭṭut, ad tessimes lɛirḍ, nnif-ines, umi qqaren lfaḥica. فإن فعلن، فإن فعلن, ma yella xedment akka, ikcem-d yiwen ur ilaq ara, tekcem-d yiwen ur tebɣiḍ ara, فإن فعلن، فإن الله قد أذن لكم أن تعضلوهن. تعضلوهن, Ṛebbi yefka-yawen ttesriḥ ad sen-thedṛem. Lmawɛiḍa, d awal yelhan, s leɛqel, i wakken tameṭṭut-ik ad d-tuɣal ar ubrid. وتهجروهن في المضاجع. Iǧuz ma yella mazal ur tuɣal ara ar ubrid, ad txedmeḍ umi qqaren lɛezl, ad tɛezleḍ, ad tɛezleḍ, ur thedder ara yid-s kada, yawm, yiwwas, sin, tlata, rubbama ad d-tuɣal ar ubrid. وتضربوهن ضربا غير مبرح. Ḍḍerb-agi ilaq-as dders, mačči d dqiqa i wakken ad hedreɣ fell-as, axaṭer lɛulama, ḍḍerb qqaren-as ضرب تأديبي, am uqcic amecṭuḥ i d-yewza Rebbi, mara akkagi ad tewseḍ akka cwiya, min ta'dib, mačči wakken ad teǧǧeḍ une trace, mačči wakken ad terẓeḍ, mačči abadan. U lɛulama aṭas i d-iheḍren ɣef wannect-agi, ma yella ulac lmeṣlaḥa, iǧuz ad tettnazleḍ, axaṭer-nni mačči waǧeb ad txedmeḍ annect-agi. Yenna-d: فإن انتهين وأطعنكم فعليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Mbeɛd yenna-d sɛant lḥuquq من حيث النفقة، من حيث الكسوة، من حيث اللبسة، من حيث الطعام, wagi d lḥeqq kadalika n tlawin deg uxxam-nsent. واستوصوا بالنساء خيرا. Ad iqqar: أوصيكم, balakut. Tameṭṭut, rɣem akken ihder-d ɣef lumuṛ-agi, ma yella teffeɣ i ubrid. Wagi ma yella teffeɣ i ubrid. Walakin laṣel-ines الوصية. Ad yettweṣṣi ar tmeṭṭut, axaṭer-nni tameṭṭut elle est faible مهما كانت الأمور. Yenna-d: فإنهن عندكم عوان لا يملكن لأنفسهن شيئا. Mi d-tewwiḍ s axxam-ik, on dirait tufa-d iman-is weḥd-s. Yeɛni ضعيفة جدا deg uxxam ar ɣur-k. Ɣef wannect-agi ay yettweṣṣi fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم. وإنكم إنما أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Tuɣal yaǧuz ad tjemɛeḍ, ad tɛacreḍ s wacu? S wawal n Ṛebbi ɛezza wa ǧal. Acu-t awal n Ṛebbi ɛezza wa ǧal? D ṣṣiɣa, d zzwaǧ, d lɛeqd ccerɛi, umi isemma Ṛebbi الميثاق الغليظ. Wa illa tameṭṭut-agi ḥaram fell-ak. Walakin d Ṛebbi ɛezza wa ǧal i iǧewzen ad tuɣal tameṭṭut-ik عن طريق كلام الله عز وجل وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم yenna-d: فاتقوا الله في النساء واستوصوا بالنساء أو بهن خيرا. Ɛad, wis lamer, wis tlata. استوصوا بالنساء خيرا. ثم yenna-d: اللهم إني بلغت فاشهد. Yeɛni yenna-d kadalika: a Ṛebbi, aql-i belɣeɣ-asen ddin. أيها الناس, yuɣal-d lmes'ala nniḍen gar lmumnin, ومهمة جدا. Ak ɛad nuɣal akk lemɛuna-agi, إن شاء الله. Yenna-yasen: إنما المؤمنون إخوة. Lmumnin d atmaten gar-asen. المؤمن أخو المؤمن، ولا يحل لامرئ مال أخيه إلا عن طيب نفس منه. Ur yeǧuz ara ad tawiḍ ula dinar yiwen n gma-k, ma yella ur k-t-id-yefka ara s ṭṭubat lxaṭer, amek i qqaren. Yefka-t-id, yeɛni yerḍa, d lhadiya, ini-ak awi-t, tuɣeḍ lḥaǧa, kečči terḍiḍ, netta yerḍa. Ama ad takreḍ, neɣ ad s-tawiḍ s rrecwa, neɣ s rriba, neɣ s kada, فهو حرام. Ilaq ad t-tawiḍ netta yeqbel. ثم yenna-d: اللهم فاشهد. ثم yenna-d أمر خطير جدا. Yenna-d: فلا ترجعوا بعدي كفارا. Balak ad tuɣalem ar lǧahiliya, ad txedmem ayen xeddmem di lǧahiliya, am asmi tellam d lkuffar. يضرب بعضكم رقاب بعض. Wa ineqq wa. Ad tuɣalem ar tmenɣit. Timenɣit tesɛa aṭas, aṭas, aṭas. Yeɛni amek i d-ihder-d aṭas, aṭas fell-as, iḥder-d fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم di lxuṭba-agi. Aṭas. Yebda s yis: إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام. Atan qrib ad tekfu lxuṭba, yuɣal-d ar ɣur-s. Yenna-yasen: ولا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. ثم yenna-d: فإني قد تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا بعدي. Yenna-yasen: atan aql-i ǧǧiɣ-awen-d kra n lumuṛ, ma teṭṭfem yis-sen, ur tetteffɣem ara iberdan. Acu-ten? كتاب الله وسنتي. Awal n Ṛebbi ɛezza wa jall, Lqur'an Lkarim, taktabt i d-iṣubb Ṛebbi ɛezza wa jall, muɛǧizat Ṛṛasul, akked laḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Tumma yenna-yas: ألا هل بلغت؟ اللهم فاشهد. أيها الناس، إن ربكم واحد. Ṛebbi-nwen yiwen i yellan. إن ربكم واحد وإن أباكم واحد. Baba-twen yiwen. Anwa-t? D Adem عليه السلام. كلكم لآدم وآدم من تراب. Yakk tusam-d s Adem-agi. Ulac i d lferq gar-awen. Inna-yasen: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Yakk kif kif-iken, ala win i yifen wayeḍ di liman, di lɛamal ṣṣaliḥ, di lxir. Wa illa yakk kif kif-iken. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ليس لعربي فضل على أعجمي إلا بالتقوى. Ulac lferq gar aɛrab akked yiwen mačči d aɛrab. Iheddren-as lluɣa lɛarabiya, yesɛa luṣul-ines, yesɛa ttaqafa-ines, ulac lferq gar-asen, ama d aɛrab i yella, ama mačči d aɛrab. Inna-yasen: لا فرق ولا فضل بين أعرابي وأعجمي إلا بالتقوى. Ala s liman n Ṛebbi ɛezza wa jall akked lxuf n Ṛebbi ɛezza wa jall. اللهم إني بلغت فاشهد. Tumma yenna-yasen: فليبلغ الشاهد منكم الغائب. Ayen akka i teslam, ma yella yiwen ur d-yusi ara, awim-as lexbar-agi, sfehmem-as. Aṭas n ṣṣaḥaba i yeslan, nenna-d alaf, d luluf i yeslan lxuṭba-agi. Yextem Nnbi صلى الله عليه وسلم lxuṭba-ines lɛaḍima. Yenna-yasen: أيها الناس، إن الله قد قسم لكل وارث نصيبه من الميراث. Ṛebbi yegzem ttarika, yegzem lmirat, kul yiwen yefka-yas lḥeqq-is. لكل وارث حقه، ولا تجوز لوارث وصية. Ur yeǧuz ara ad tweṣṣiḍ ad yawi yiwen yesɛan lḥeqq di ttrika-inek, ad ternuḍ ad s-tefkeḍ zzyada s lwaṣiyya, avec un testament. Azekka ad d-tafeḍ mmi-k-agi yewwi kter n wagi, wagi ad s-texdem lwaṣiyya, u ad yernu ad yawi lmirat. Ur yeǧuz ara ad s-tefkeḍ lwaṣiyya. Lmirat ad tettwagzem amek i d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jall. الوصية لغير الوارث. Yeǧuz ad tefkeḍ i yiwen d ameɣbun ur tessineḍ ara. Yeǧuz ad tefkeḍ lwaṣiyya, cwiya n iṣurdiyen-inek, i yiwen ur k-yettilin ara. الوصية لغير الوارث. والوصية لا تجوز في أكثر من الثلث. Ur yeǧuz ara ad tefkeḍ kter n un tiers n ttrika-inek, مهما كان, umi tebɣa ad tefkeḍ. Un tiers et moins, pas plus qu'un tiers. I wakken ad teǧǧeḍ deux tiers i lwarata-inek, ama d dderya, ama lwaldin, ama atmaten-ik, ama yessetma-inek. Mbeɛd yenna-d: والولد للفراش، والولد للفراش، وللعاهر الحجر، neɣ وللعاهر الحجر. يقرأ الحجر ويقرأ الحجر. Yenna-yasen dderya tunseb i ababat akked yemma-s i ixedmen ɛaqd zzwaǧ. Ma yella ur xdimen ara ɛaqd zzwaǧ, qqaren-as lɛahir, zzani. Zzani ur yeǧuz ara ad yawi mmi-s, ad t-yawi, ad t-yerr, yeɛni ad s-yefk isem-is, ur netta ur yexdim ara ɛaqd zzwaǧ. Ḥram. Ma yella lɛaqd zzwaǧ dduriya, ad tuɣal ar baba-s akked yemma-s, mais ma yella ur yexdim ara ɛaqd zzwaǧ, wagi mačči d mmi-k, ulac biologique ar ɣur-neɣ dinna. Wagi mačči d lḥayawanat nekni. Ilaq ad yili nnasab, u nnasab bac ad yili, ilaq ad yili zzwaǧ ṣṣaḥiḥ lmecruɛ, s larkan u ccuruṭ. Ɣef wagi yenna-d Ṛṛasul الولد للفراش. Yeɛni dderya akked ibabat akked yemmat i ixedmen ɛaqd zzwaǧ ṣṣaḥiḥ. D wa lmeɛna-ines. Tumma yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ومن ادعى إلى غير أبيه أو تولى غير مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Win ad d-yawin yiwen ad t-iṛebbi, muqal lkafala, ur yeǧuz ara ad s-yefk isem-is. Ur tessakeḍ ara isem-ik i yiwen mačči d baba-s keččini. Ad d-taseḍ ad tṛebbiḍ faqaṭ, ad s-tefkeḍ nnafaqa, ad s-tefkeḍ ayen i yebɣa, ad tṛebbiḍ, point à la ligne. Ddula d nettat i d lmes'ula ad s-tefk isem. Nettat ay iwalan amek ad texdem. Ma keččini ad tṛebbiḍ faqaṭ. Qqaren-as lkafala. Ama ad s-tefkeḍ adoption plus le nom, wagi ḥram, wagi qqaren-as tabanni. Ama l'adoption bla le nom, wagi qqaren-as lkafala, يجوز وهو سنة وهو من المستحبات di ddin lislami. ثم yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ومن يفعل ذلك, win ixedmen annect-agi irkelli, amek i qqaren akkagi yeddaɛi, ad yefk isem ur laqen ara, yenna-d: فلن يقبل الله منه صرفا, أي النوافل, am ṣṣiyam n letnayen u lxamis, am ṣṣadaqa, am ayen yexdem zzyada, ولا عدلا, ma yella yeɛdel gar sin, Rebbi ur yettqbal ara lajer-ines. Mbeɛd yenna-yasen: والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tagi mu qqaren الخطبة العظيمة الجامعة الشاملة، خطبة حجة الوداع، أو خطبة حجة الإسلام، أو خطبة حجة البلاغ. فبلغ الرسول صلى الله عليه وسلم ونحن من الشاهدين. Lɛulama qqaren-d nekni icehden mliḥ belli Nnabi صلى الله عليه وسلم بلغ, u kayen i nebɣa ad tafeḍ di Lqur'an Lkarim, di laḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ad nuɣal ncallah deg uḥric wis sin, di dders ad d-ilḥu ncallah, ad nernu ad d-nsuffeɣ kra n lfawaid, kra n lḥikam s lxuṭba-agi lɛaḍima n Nnbi صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.